Da chi'n nghlywed i? O, da iawn. Dwi eisiau gweld os ydych chi'n effro bore yma o'n i. Pwy oedd yn talu sylw a pwy oedd yn sbio ar ei ffôn. Wel, fel mae Aaron wedi dweud, Hywel ydw i, ac o'n i'n arfer fod yn fab i Mair yr Oes, ac yna mi roeddwn ni yn dad i Sam, ond rwan dwi'n fab i Sam. Dydy'r rhyfedd fel ydym ni medru newid bod na ddim byd yn newid. Wel, dwi am darllen Mathew 21, a mae'n ychydig bach o bos gyda chi heddiw yma, achos da ni newydd cael rhyw gwyl mawr yn ddiweddar. Da chi wedi sylwi? Do, gaws sy'n ddigwyddodd rhywbeth ystod yr wythnos diwethaf yma? Pa ddiwrnod fi yn pawb yn dathlu wythnos diwethaf? Swy'n am ddeithau? Di pobl Caerfyrddin ddim yn cadw gwyl dolyg, nac ydyn? Pwy yma fi oedd yn cael cinio mawr diwrnod dolyg? Eich hanner ohonoch chi. Hanner. Wel, da iawn pawb arall, da chi wedi cadw'n reit trim. Wel, dwi am ddarllen dameg o lyfr Mathew, ac yna dyn ni am geisio darllen salm a'n gilydd. A dyma di'r post, dwi eisiau chi feddwl wrth wrando ar y stori yma, be arwyneb y ddeiar sydd gan hyn i wneud efo stori'r geni, efo stori geni Iesu Grist. Felly, triwch wrando a sylwi beth yn y stori yma sydd awnelo fo a geni baban Iesu y methlem flynyddoedd maith yn ôl. Felly Mathew, penod 22, mi'n siŵr fi cael yn iawn wan. Maci 21, a dwi am ddarllen o adnod 33 hyd 44. Grandewch ar ddameg arall. Yr oedd rhyw berchen tŷ a blanodd wynllan. A gwynllan ydy rywle da chi'n tyfu grapes, os ydych chi'n gwybod. Cododd glawdd ei hamgylch a chloddio cafn i'r gwynwyr ynddi ac adeiladu tŵr. Gosododd hi i denantiaid ac aeth oddi cartre. A phan ddaeth amser y cynheuaf yn agos, anfonodd ei weision at y tenantiaid i dderbyn ei ffrwythau. Daliodd y tenantiaid ei weision, curasant un, lladd un arall, a llabuddio un arall. Yn fonodd drychefn weision eraill, mwy ohonynt na'r rhai cyntaf, a gwnaeth y tenantiaid yr un modd a hwy. Yn y diwedd, anfonodd atynt ei fab gan ddweud, fe barchant fy mab, ond pan welodd y tenantiaid y mab, dywedasant wrth ei gilydd, hwn yw'r etifedd, dewch, lladdwn ef, a meddiannwn ei etifeddiaeth. A chymerasant ef a'i fwrw allan o'r wynllan, a'i ladd. Felly, pan ddaw perchen o wynllan, beth awn na i'r tenantiaid hynny? Fe lwyr ddifetha'r dihirod, meddent wrtho, a gosod y wynllan i denantiaid eraill, rhai fydd yn rhoi ffrwythau iddo yn ei tymhorau. Dwedodd Iesu wrthynt, ond ydych erioed wedi darllen yn yr ysgrythyrau. Y mae'n wrthododd yr adeiladwyr, hwn a ddaeth yn faen y gongol, gan yr arglwydd y gwneithbwyd hyn ac mae'n rhyfeddol yn ein golwg ni. Am hynny, rwy'n dweud wrthych y cymerir teyrnas ddiw oddi wrthych chwi ac fe'i rhoddir i genedl sy'n dwyn ei ffrwythau hi. A sawl sy'n syrthio ar y maen hwn, fe'i dryllir, pwy bynnag y syrth y maen arno, fe'i maluria. A chi ddameg y wynllan a'r tenantiaid. Tybed beth sydd gan y dameg yna, stori yna, beth sydd gan fo a geni y baban Iesu y methlem. A da ni newydd ddathlu adeg y Nadolig. Ond ni am gisio darllen salm a'n gilydd, salm 2. We're going to read a psalm together. If you prefer, you can read it in English, or you can try and get your tongues around the Welsh, or you can listen. Gnewch fel ydych chi yn dymuno. Eto, beth sydd gan y geiriau yma yn y salm 2, beth sydd gan hon i wneud ar Nadolig? Dwch ni geisio darllen
a'n gilydd. Pam y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r bobloedd yn cynllwyn yn ofer? Y mae brenhinoedd y ddeiar yn barod a'r llywodraethwyr yn ymgynghori a'i gilydd, yn erbyn yr arglwydd a'i eniniog. Gadewch i ni ddryllio ei rhwymau a thaflu ymaith ei rheffynau. Fe chwardd yr un sy'n eistedd yn y nefoedd, y mae'r arglwydd yn ei gwatwar. Yna fe lefara wrthynt yn ei lyd a'i dychryn yn ei ddicter. Yr wy fi wedi gosod fy mrenin ar Seion fy mynydd sanctaidd. A droddaf am ddatganiad yr arglwydd. Dwedodd wrthyf, fy mab wyt ti, my fi ath genhedloedd di heddiw. Gofyn a rhodda fi ti'r cenhedloedd yn etifeddiaeth, ac ei thafoedd deiar yn eiddo i ti. Fe'i dryllu a gwialen hyarn, a'i melirio fel llester pridd. Y nawr frenhinoedd byddwch ddoeth, farnwyr y ddeiar cymerwch gyngor. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn cryndog cusanwch ei draed, rhag iddo ffromi ac i chwi gael eich difetha, oherwydd fy geneia ei lyd mewn dim, gwyneu byd y rhai sy'n llochesu ynddo. Wedi Dduw yn dithio darllen ar gwrando o'i air. Hywel, mae'r storis yna'n bach yn drwm, dydan, ar gyfer dysil ar ôl y dolyg. Mae yna bethau mawr yn y salm yma ac yn y ddameg. Dwi ti'n eisiau codi'n calon ni o'r tywydd fwll yma. Be sy'n gen y storïau yma? Be sy'n gen y salm yma i wneud ar dolyg? Wel, na rhywbeth i chi feddwl amdano fo. Cyn i mi fentro o'r tŷ, dyma fi'n cydiad yn sydyn mewn chydig o bethau oedd o'n hongian ar y defyn o gwmpas y tŷ. Da chi wedi cael pethau fel hyn? Na fo? So neb yn gael... Wyt ti wedi cael un arfer? Ges ti yn union fel hyn, mae'n siŵr, do? Mae'n siŵr bod o tenefus wedi dod, mae'n siŵr bod ni gyd wedi cael rhywbeth tebyg. Pwy sydd ar y cerdyn yma? Swy'n am fentro ddeithau? Da chi waith caled bore yma. Estra, wyt ti'n gwybod pwy sydd ar y cerdyn yma? Julie, wyt ti'n gwybod? 3 gwrdd oedd, diolch Julie. Mae Julie di arfer efo fi'n gofyn cwestiynau. Mae hwn bach yn fwy anodd i weld. Oh, holy night, a ryw ddarlun pensel o'r gwir doeth yn talu gwrogaeth o flaen y preseb. Be da chi weld yma? Goeden Nadolig. Diolch yn fawr. Goeden Nadolig. Rhywun yma, oes yna goeden Nadolig yma? Na, gwrs. Sgennych chi goeden Nadolig acw? Ia, wel, na ni. Cerdyn llon. Peace and joy at Christmas. A dyma ni. Llaw, ia, llaw pwy ydi o? Ti'n gwybod, llaw pwy di hwn nesaf, ti'n gwybod? Mari, llaw Mari. Yn anffodus, mae'r na un llygad wedi mynd ar goll o'r carw, ynddo? Na ni. Hyfryd. Na chi wneud llaw Mari, do? Llaw Leila. Llaw Leila, di o? Rwan, da chi'n cofio'r cerdiau gyd sydd ar y wal acw? Fydda chi'n medru deud gan pwy maen nhw wedi dod? Mae yna ambell un yn does, maen nhw'n typical, chi'n agor nhw, chi'n gwybod, ia, hwn sydd wedi anfon hwn i mi. Lle bod chi'n nabod y llaw ysgrifen. Mae yna ambell un yn greu marc yn does, ond yn gyffredinol, maen nhw jyst fatha rhyw wal o gerdiau dydyn. A maen nhw'n braf i cael nhw, ond dyn nhw'n gadael argraff mawr arno ni mewn gwirionedd, ddechrau. Dydy'r neges ddim yn sticio. Falle fyddech chi'n cofio carw un llygeidio gyfa trwy'n coch wedi mynd adre, ond fyddech chi'n cofio fori, dwi'n siŵr.
A mae hwnna jyst yn rhywbeth fydd yn llithro'r co mor hwydd dydi. Ydych chi'n rhoi da am dal i sylw at negeseuon sydd yn dod? Be sydd yna am neges sydd yn... a mi dal i sylw i hynny. Mi nes i yn fwriadol troi fy ffôn i airplane mode cyn dechrau gwasanaeth, rhag ofn bod yna rhyw neges yn dod i mewn ar draws bob peth. Da chi wedi gwneud un peth? So da chi'n disgwyl neges ar eich ffôn, tybed fydd yna rhywun yn cael neges yn ganol bregeth. Beth sydd yna am neges sydd yn gwneud i chi dal i sylw? Yna cymaint yn dod yn does i mewn, un ar ôl y llall, fatha un ton ar ôl y llall, a maen nhw medru jyst mynd ar goll dydyn. Da chi'n agor eich cyfrifiadur neu agor eich ffôn ac yn gweld 300 e-bost heb ei agor. Lle da chi'n dechrau? Be sydd yna a sut mae dal sylw rhywun a negest? Gwahoddiad falle? I fynd i barti? Neu falle e-bost cylchol a mae yna wahoddiad i chi ar y diwedd. Os da chi'n eisiau derbyn y neges yma eto, cliciwch yma i dad dan ysgrifo. Dyna'r peth pwysica mae'r e-byst yma, de. If you no longer wish to receive these emails, please click here, unsubscribe. Na fo, pwysig dydi. Stop ar y negeseuon yna. Falle mae rhyw mîm trawiadol sydd yn aros yn y co. Neu falle eich bod chi wedi cael profiad tebyg i fi o'r teulu diwrnod o blaen, bythefnos ar ôl byn hyn, gyrru ar hyd y lôn mewn rhyw dywydd ofnadwy. Glwsach chi hwnna? Pwy gafodd y neges yna? Mae'n un ohonoch chi. Ches i mo hwnna oherwydd o'n i wedi troi i ffwrdd y ffaith. Do'n i ddim eisiau rhybuddion gan y Llywodraeth yn ymyrryd am mywyd i. Mi dwi'n unigol. Dydw i ddim eisiau Llywodraeth medru jyst taro i mewn i'n ffôn i. Felly am 4 y bore, ffôn Julie ath i ffordd, nid fy ffôn i. Da chi'n cofio digwyddiad? Dwi wedi serio ar eich co chi. Be oedd o? Da chi'n cofio'r sŵn? Da chi'n cofio'r neges? Storm, ia. Rhybydd coch, peryg i'ch bywyd am 4 y gloch. Dyna ni'n siŵr beth ni fod i'n neud yn ein gwlau am 4 y bore gyda'r rhybydd, ond dyna oedd y rhybydd ddoth i mewn. Be sydd yna am neges sydd yn peryn bod ni'n stopio, talu sylw ac yn gwneud yr hyn y mae'r neges am i ni ei wneud? Dyna dwi eisiau chi feddwl amdano fo heddiw yma, cos da chi'n mynd adre yn clywed y sŵn yna yn eich pen a'r adnod testun byddai falle wedi gwneud fy mhwynt yn i chi heddiw yma. A dyma lle dwi am droi. Dwi am adael y 2 ddarlleniad yma i ryw mwydo yn eich meddwl. A dwi am troi'n sylw ni at Hebreiaid a'r bennod gyntaf a'r 4 adnod cyntaf yn y llythyr. Llythyr at yr Hebreiaid a'r 4 adnod cyntaf. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw ac y mae stamp ei sylwedd ef arno ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r iddynt hwy. Na chi ddweud, ynde? Na chi ddechrau gyda bang.
A mae'r awdur y llythyr at Syribeaid yn y 4 adnod yna wedi gosod allan ar hyn mae o'n berswadio i ddarllenwyr ohono. Yn gwbl glir ac yn ddig amsyniol. A mae o eisiau bloeddio, blastio fo, fatha y rhybydd coch yna gawson ni ar y ffôn. Talwch sylw, peidiwch a throi ffwrdd, peidiwch a cholli'ch cyfle. A dwi'n mynd i feddwl am yr adnod cyntaf. Os da chi'n dilyn yn Saesneg, mae'r rhif 2 yn yr Saesneg yn digwydd chydig bach yn gynt. So mae'r hyn falle sydd gennau mewn sylw rhedeg i mewn i'r ail adnod. Mewn llawer dull a llawer modd, llefarodd Duw gynt wrtheunafiaid trwy proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Llefarodd wrthym ni mewn mab. O tybed, ydy hwnna'n taro'ch clust chi yn od? Fyddech chi'n deud hynny? Ges i neges diwrnod o blaen. Dyma Julie siarad wrtha i drwy Samuel. Wel, dyn ni deall hynny, dydan? Mae Sam wedi cael neges gan Julie, a mae Julie wedi pasio'r neges ymlaen. Ond tasa fi'n ceisio deud hyn wrthoch chi, mae Julie wedi siarad wrtho fi mewn Samuel. What? Be ar i ti? Dwi'n rhaid i sens na chdi. Julie spoke to me in Samuel. Mae'n ei synwyr na chdi. Mae'r Saesneg yn ceisio gyrru chydig bach o sens ohono fo, fel bod o'n llifog yn gwneud synwyr yn Saesneg. Ond yn colli y pwynt y mae'r awdur yn geisio ei wneud wrth wneud hynny. Long ago, at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets, but in these last days he has spoken to us by his Son. Chi soi, by his prophets, by his Son. Ond yn y Groeg, mae o mor wahanol am ei glywed yn y Gymraeg. Dyma William Morgan. Duw wedi ddylefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau trwy'r proffwydi, through the prophets, yn y dyddiau diwethaf hyn, y lefarodd wrthym ni yn ei fab, in his Son. Mae'n drawiadol, dydy. A mae ei fod i neu chi fel stop, Mae yna rhywbeth mawr yma. A dwi'n ma'n geisio esbonio y gramadeg y Groeg i chi, achos dwi'n cweit yn dall o'n digon da i mi fedru esbonio, ond dwi'n gwybod beth mae'n geisio wneud. A mae'r Cymraeg yn yr cyfeithiad newydd a'r William Morgan yn agos iawn i'r hyn yma yr awdur yn ceisio ei gyflwyno i ni. Dwch chi'n edrych ar yr adnod. Mewn llawer dull a llawer modd. Wel, da ni di edrych yn dydan ni ar cerdyn Nadolig, a mae yna negeseuon gwahanol yn dod am bell dro, does. Da chi'n cael cerdyn Nadolig, mae sgrifau mor fach arno, da chi'n medru gweld gan pwy mae wedi i anfon. Neu, mae jyst yn rhoi enw cynta, Dolig llawen John. O, pa John? Fe, mae sawl modd i sgwennu cerdyn, a falle bod yna neges arall yn fwy drawiadol. Chi ryfedd, John sti anfon hwn i fyd, ond mae wedi rhoi Spencer ar ryw sticker yn gwylod. Jyst i'n helpu ni. Sawl modd i danfon neges. A ni wedi edrych arnyn nhw, mae'n e-bost, llythyr, text ac yn y blaen. Ond mae Duw wedi siarad medde'r adnod yma wrthyn ni mewn llawer modd. Meddyliwch am munud, sut mae Duw, meddyliwch am bob peth sydd o flaen Mathew yn y Beibl, am ha ffyrdd gwahanol mae Duw wedi llefaru, wedi siarad ar bobl. Gymaint o ffyrdd yn does. Drwy hanes, ynde. Chi'n darllen rhai o'r storïau yn yr Hen Testament, a mae yna hanes o Dduw
yn ymwneud â'i bobl, a da ni'n deall rhywbeth o'r stori hynny. Gymaint o straeon yn does am yn dechrau gyda stori Abram yn gadael ei deulu. Hwna di'r cyntaf, wrth gwrs, mae'n addag Efa gymaint. Gymaint o hanesion a da ni'n medru deall a chlywed Duw'n siarad â ni drwy'r hanes. Neu mae gennych chi ystod mawr hanes. A mae yna neges gan Dduw i ni drwy hynny. Neu bach yn fwy sirius, y gyfraith. 5 llyfr cyntaf. Ac yn enwedig mae yna benodau yn Exodus a Lefiaid. Lle ddech chi'n rwy'n fi dalu sylw i hyn, rheole i mi gadw. Dyw'n siarad. Neu mae yna arferion. Tybed pa arferion ydych chi wedi gadw dros gwyl y Nadolig? Gan i weld, tybed ydych chi'n bobl sydd yn agor holl bresantau cyn brecwast? A chi yn bobl sy'n aros tan ar ôl bod chi wedi bod i capel, cyn bod chi'n agor presantau. Be ydych arferion chi? Be mae'r arferion yna'n dweud amdano chi? Mae arferion yn medru dangos a siarad wrth ni, dydyn? Mae'n arferion, ydyn ni'n gweld megis gwyliau y Pasg, Pentecost, gwyliau y Cynheuaf ac yn y blaen. Mae'n ffyrdd maen nhw'n cadw deddfau puro ydyn ni'n medru deall Duw'n siarad. Yr aberthu ac yn y blaen, mae Duw'n siarad drwy y pethau hyn. Mewn llawer dull a llawer modd. Mae gennych chi weledigaethau a breuddwydion. Lot o hanesion hynny does, fydda Jacob yn cysgu ei ben ar y garaig ac yn gweld yr ysgol yna, yr angylion yn esgyn ac yn tyrthio o'r nef. Gweithred. Mewn gair a gweithred mae Duw'n siarad drwy'r proffwydi. Doedd Ezekiel yn boi od, yn doedd? Doedd o yn od. Ond Duw'n siarad drwy y pethau mae o'n ei wneud. Meddyliwch amdano, Duw'n codio wrth i wallt ac yn mynd â fo yn bellter. Lot o ffyrdd gwahanol mae Duw wedi siarad a'i bobl. Mae yna rybuddion, mae yna anogaeth. Mae yna hefyd pensaerniaeth. Dych chi'n mwynhau darllen am wneithuriad y tabernacl, am wneithuriad y deml a'r holl symboliaeth sydd yno fo? Wel, mae hwnna i weld yn Hebreaid. Mae'r awdur yn edrych ar y ffordd mae'r cysegau sancteiddiolaf ac yn y blaen, fel mae Duw yn mynd am i ni ddod i mewn i hwnnw yn Iesu Grist. Mae hwnnw'n siarad â ni. Barddoniaeth, da ni wedi darllen salm a'n gilydd yn dod. Gwirthiau, damhegion megis yn hanes Jona. Duw'n siarad drwy storïau a diarhebion. Tybed allwch chi enwi ffyrdd arall mae Duw wedi llefaru wrth ei bobl. Dyma fo'n trio bob sut i siarad. A mi glywes i ryw ddywediad, a nes i'n talu digon o sylw i mi fedru gofio fo'n union, ond mae gennau gist y peth, a dyna sy'n bwysig gyda, gennau gist y peth. Ryw ddyn lluoedd arfe yn deud, lluoedd milwrol yn deud fel hyn, da chi heb llwyddo cyfathrebu os ydy'r rhai da chi'n cyfathrebu â hwy heb glywed. Da chi heb llwyddo i gyfathrebu os na ydy'r rhai da chi'n cyfathrebu â hwy wedi deall a chlywed y neges. Mewn llawer dull a llawer modd llyfarodd Duw gynt wrth yn henafiaid, ond mae Duw wedi trio bob peth. Ond yn y dyddiau olaf hyn, mae yna rhywbeth yn newid. Mae yna ryw ddigwyddiad, mae yna ryw ffordd newydd mae Duw yn ddewis i gyfathrebu, i lefaru wrthyn ni. Mae yna innovation, mae yna rhywbeth sydd yn mynd i fod mor wahanol, fedra ni mynd i'n byw a methu sylwi. Mae yna rhywbeth wedi newid. A mae'n cael ei nodi gan yr ymadrodd yma yn y dyddiau olaf hyn. Mae'n ystyr yn does rhywbeth diweddar.
yn ein hamser ni, yn y gorffennol agos, da ni'n gwybod at beth wyt ti'n sôn, mae di digwydd yn ddiweddar. Fel dwi wedi dweud, da chi wedi dathlu dolyg yn y dyddiau olaf hyn. A da ni mewn cyfnod rwan ar ôl y Nadolig. Tan y chweched, pryd da ni ddim yn cadw gwyl ystwyll, pwy sydd yn cadw gwyl ystwyll erbyn hyn? Pwy sy'n gwybod beth ystyr ystwyll? Da iawn ti. Yr unig beth mae'n ei olygu rhan fwyaf ohonyn ni wedi tynnu pethau fel hyn i lawr. Ond yn halendr yr eglwys, mae tymor y Nadolig yn rhedeg hyd at mis Chwefror. Wel, ond nathon ni'n canu carol bore yma, naddo? Nes i sylwi. Ddim carol bore yma. Falle gawn ni'n ar y diwedd, dwi'n gwybod. Yn y dyddiau olaf hyn, mae yna gyfnod newydd. Cyfnod ôl y Nadolig. A felly mae yr awdur yma am i ni dal y sylw a gweld, mae yna adeg rwan, mae yna rhywbeth wedi newid. Mae Duw wedi siarad mewn ffordd newydd. Llefarodd wrthym ni mewn mab. A da ni hefyd yn cael ein cynnwys yn yr olaf hyn. Ni sydd yma heddiw yma. Tydy'r dyddiau olaf hyn ddim wedi darfod oherwydd mi da ni dal yn y cyfnod wedi geni Iesu. A does na ddim dyddiad 12 diwrnod yn ddiwedd arach pan da chi wedi cael y Petrus yn y goeden, doedd ni'n faint o weithiau. Na, does na ddim cyfnod felly. Pan fod cyfnod ôl Nadolig yn darfod. Da ni yn y dyddiau olaf hyn. Mae Duw wedi ac yn llefaru wrthym ni mewn mab. Da chi'n teimlo bod chi'n cael eich cynnwys yn y amser yma? Dyma burdwn i epistol. Os da chi eisiau deall be mae'r awdur yma eisiau cael drosodd i'w ddarllenwyr yn y benod yma, dyma fo. Dyma'r peth. Mae bob dim wedi newid. Mae Duw yn siarad â ni, nid drwy'r holl ddilliau a bu yn y gorffennol yn unig, ond heddiw ac ymlaen mewn mab. Mae wedi newid bob dim. Mae'r datguddiad diweddar yma mor ysgubol o bwysig na all neb fforddio peidio gwrando. Fatha ffôn Julie mynd off am 4:00 y bore. Doedd ddim posib i anwybyddio, ddim posib i droi y ffwr, ddim posib gwybod beth o'n feddwl chwaith, ond dyna ni. Felly mae gen i'r Iesu drwy amser, un dyddiau ni, gweitha'r ffaith bod ein hoes ni'n ceisio anwybyddu mae gwyl geni ydy'r Nadolig. Mae o'n llefaru wrthym ni mewn ffordd grymus iawn. A mae'r ffaith ein bod ni dal, gweitha pawb a fopeth, yn cadw'r arfer blynyddol o gofio geni Iesu, dyfod diwdod yn y cnawd, yn ein gadael ninnau hefyd yn ddiesgus am bwysigrwydd y datganiad dwyfol hyn. Llefarodd wrthym ni. Ac wrthych chi gyd sydd ddim yma heddiw yma. Drwy amser hyd heddiw, mae'r datganiad mae Duw wedi llefaru wrthym ni mewn mab. Yn y bôn, be mae'r Groeg yn ei wneud yma, be mae'r gystrawen a'r gramadeg yn wneud ydy dim trwy, dim wrth, ond yn. Mae dyfod y mab ei hun, a mae'r mab ei hun yn cynnwys y neges. Y mab yw'r neges. Y mab yw y llefaru wrthyn ni. Mae'r mab ei hun yn datgan dros a thrwy amser neges Duw i ni. Mae'n taro'r glust yn od, ond mae o'n fwriadol mwyn i ni dalu sylw a chlywed a gwrando. Nid megis trwy y proffwydi,
ond yn neu mewn mab. Gyda'r cyd-destun yma, yn yr adnodau sy'n dilyn â gweddill y bennod, mae ei fab ef, Iesu sydd dan sylw, gyda stamp ei sylwedd arno. Mae o'n ddigamsyniol, allwch chi ddim greu camgymeriad, dyma fo. A'r mab hwn yw'r un y lefarwyd gymaint amdano yn y llawer dull a llawer modd. Ac yma yn mynd ymlaen i sôn amdano yng ngweddill y bennod. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am beth yma'r datganiad yma ni ddweud, wel darllenwch yr epistol rhyfeddol ysgubol yma. I weld fel mae o'n adeiladu ac yn pwysleisio natur unigryw o datguddiad, ac na ddylwn meiddio ystyried anwybyddu yr hwn sy'n llefaru. Mae yna un rhybydd ar ôl y llall sydd yn deillio'r ffaith fod Duw wedi llefaru wrthym ni mewn mab. Nid neges bach poleit i gryw o fugeiliaid mor nadolig yn unig, ond yn hytrach y nefoedd yn torri mewn i'n byd ac yn blwyddio, helo, well i chi wrando rwan, mae hyn yn serious. Dwi am rhannu rhywbeth bach am Sam pan oedd o'n ogyn bach. A sy'n ni'n deud hyn tas y fyma hefyd. Pan oedden ni'n ceisio cael Sam i wneud rhywbeth, doedd y geiriau ddim hyd yn oed yn mynd i mewn un glist ac yn dod allan y llall. A oedden nhw'n bwnsio off y talcen. Da chi wedi nabod rhai felly erioed? A be oedden ni'n wneud oedd, oedden ni'n cydiad yn Sam ac yn eistedd ar y grisiau. Ac oedden ni'n dweud, Sam, dwed ti yn ôl wrtha ni be da ni'n ddweud wrtha ti. Unrhyw sôn y gyfarwydd? Dyn ni wedi digwydd i chi? Neu falle bod rhywun wedi cydiad yn eich chi fel hyn. Ti'n gwrando? Ie? Dyna di'r Nadolig. Duw yn cydiad mewn amser ac yn dweud, da chi'n gwrando? Dwi am eich chi glywed hyn. Os da chi'n clywed un beth heddiw, clywch hyn. Dyma math o beth oedd Duw yn ei wneud. A rhag bod yna unrhyw amheuaeth, mae Duw yn ategu hyn, adeg i fedydd, a chi'n cyfio llais o'r nef, hwn yw fy mab yr anwylyd. Gwrandewch arno. Ac adeg i wedd newidiad yr ddyn neges, hwn yw fy mab. Chi wedi cael ymhwynt i eto? Wel, os nad ydych chi, edrychwch ar rhai o'r hen garolau traddodiadol. Dim y rhai newydd flimflam yma sydd jyst yn mynd am y stori mewn rhyw ffordd neis a tinsel ac yn y blaen. Mae chi fel oedd Ann Griffiths yn mynegu rhyfeddod y datganiad dwyfol yma. Rhyfedd, rhyfedd gan angylion, rhyfeddod mawr yng ngolwg ffydd, gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth a rheolwr popeth sydd yn y preseb mewn cadachau a heb le roi ben i lawr, eto disglai'r lir gogoniant yn ei addoli'n arglwydd mawr. Roedd yn y wlad honno fugeiliaid yn gwylio, na chi mewn swnio fatha un o'r carolau newydd yma, dydy. Ei praidd rhag ei llopio rhywun. Dy stori. Ond gwrandwch ar y diwedd. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, trin undeb mewn pirdeb heb ball, cyd ganwn o goniant yn felys ei foliant, fe'n tynnodd o feddiant y fall. Sori, Nigel. Mab Duw tragwyddoldeb. Mae'n berwi o lawr. Ydych chi wedi gwneud stoc o esgyn y Twrci? Just berwi o lawr i cael y maeth a'r Johnny i gyd allan ohono fo. Dyma ni. Trin undeb mewn pirdeb heb ball. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb. Allai un mwy cyfarwydd, cliwch li'r nef, Hark the Herald Angels Sing.
yr ail bennill. Crist, tad tragwyddoldeb byw a disgleirdeb wyneb diw, cadarnior a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Weledd ddiwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd, Dyw yn ddyn fy enaid gwel Iesu, ein Emmanuel. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwa dyn. Yn y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthym ni mewn mab. A dyna mae'r carolau gorau yn ceisio ei wneud, ydy datgan be mae Dyw wedi ddeud wrtha ni yng ngeni y mab. Os da chi eisiau gwybod dyfnder y bethau yma, ewch i carolau plygain yr hen rei. Chi'n gyfarwydd ar gyfer heddiw'r bore? Os biwch ar y penillion sydd ddim yn cael eu canu heddiw yma. Gorffwyswch bellach lefiaid cafwyd iawn. Nid rhaid wrth anifeiliaid cafwyd iawn. Diflannu wnaeth y cysgod, mae'r sylwedd wedi dyfod. Nid rhaid wrth wyn a buchod cafwyd iawn. Na theirw, na thirturod, cafwyd iawn. Ystyriwn gariad trintod o'i gwir fodd, yn trefnu ffordd y cymod o'i gwir fodd, y tad yn ethol meichiau, y mab yn fodlawn dioddau, a'r ysbryd glân i ddoniau o'i gwir fodd, yn tywys seion adre o'i gwir fodd. Mae'n mynd yn ei flaen, dwi'n siŵr bod Eos Iaw wedi bod yn darllen llythyr at yr Ebriaid cyn sgwennu. Dyma pam bechadur brysia fel yr wyt, i moddyn am y noddfa fel yr wyt. Dwi'n mam i darllen ni, ond sbiwch am eiriau tramwywn ar y gyflym adenydd heddiw yma. Mae o'n rhyfeddol. Chi'n cofio'r negeseuon sydd ddim yn creu argraff, sydd jyst yn llithro heibio? Wel na, dyn ni ddim yn ei cofio nhw. Aeth y bugeiliad yn ôl i'w praidd ac anghofio'r cyfan. Be wnaeth y doethion o'r talu gwrogaeth a wnaethant? Be wnawn ni o fawredd Dyw yn llefaru mewn mab wedi pacio ddaddurniadau hwfro'r tinsel o bob twll a chornel? Ochr yn ochr am mawredd a rhyfeddod datgyddiad beth glywir ac adleisir yn y llythyr, rhybydd. A o beidio chlywed gwrandog i fyddhau'r un sy'n llefaru. A dyna ateb y pos i chi pan bod ni wedi darllen dameg y wynllen a'r tenantiaid. Anfona fy mab, fe randawn arno ef. A'r rhybydd sydd yn Salm 2, o Dyw am grynu ac ysgwyd y ddeiar, ond i ni gysanu'r mab. Llefarodd wrthym ni mewn mab. Dewch i ni weddio.